salka ha joto sini channel nai tongai tako bo sono ha haine khani pai pai hajang mungte khulomong ro kha indra joto kaha karang na tong na he ke ang bo kaha karang na tongo thangnai video aro samung tangsa ang rwsai romani roni comment kaha kaha no nugui khas rangai tini bahai rwsamung si mar sapisnai he khakai ma tonga ke ama hai kendra ni hajak mangte kabang ke mawani nango kabang ke sini video rono kisa share khlaibai di ke nirokni comment kaha kaha rok poreoi ang khas rangjak so hata tini borong ya pana aro samungna kaisa rasa pisinai ta khai masing saslang slaijak mani jorao tabok ta solai tongmani jorao ta oro samungna ang kathajak so hani bangainya oro samungna ang tini rasa sinai nirok ta si tongbai hana bomor samungna ang rasa nai hingke tabok ang don buskango rasa sinai saya rok dengnai saya rok tong hangke sakani simena jotan thanio nakar saina argodo bahai rok bangnai sia angbo asungni rsanai khorang kaha rjamung kwrwngma amo tahai rok bangjaya ba hai bwkha musuk ma tongma ba kisa misa rsamani se hingke tamunoi baitongo dika rwngya aro rsamung khama thokya rong pano ta hingke tabok ang rsasinai Madima khona muitu ano saslang boyar sibui molki fil furo tok sarangini ai sujorao khorang kutui bai rihon furo madima khona muito ano dongor khompikiyo shaui bahai motomani nokha chumui kabon shaui na nokha tangmani dongor khompikiyo shaui bahai motomani nokha chumui kabon shaui na nokha tangmani asukhe no want to go bwkhao gdalui tongo asukhe no want to go bwkhao gdalui tongo madima khona muito ano saslang boyar sibui molki fil furo tok sarakini ai sujorao khorang kutui bai rihon furo madima khona muito ano la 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 khapangani serang phiro nai salka phaisi taisa malai phinai nang bai ki philei maisi khapangani serang phiro nai salka phaisi taisa malai phinai nang bai ki philei maisi sasmai rangsani jora nasingma belai no tukha sasmai rangsani jora naisingma belai no tukha madima khona muito ano saslang boyar sibui molki fil furo tok sarangini ai sujorao khorang kutui bai
rihon phoru madema khon moi tu hano Inke ursa mongna ni rok bahai ingja bahai kade khana thokja rok kisa comment khlai sabai di inke bwskang ni video kaham krang tangla hangke haine bwskang ni salo video katal no tui ni rok bai malai laiphinai ni rok ni comment kaha rok nukla hangke ba ani khasra hangke hai samung rwsa phinai hingke ni rok ni nangkukmani jora no rowui tini yapan ching paithak jora ang bai kwrwngwi ano loge rowui ang bai baksa khe tongmani bagui ni rok jotono hahaino paithago kha kaha rok.